Жек, может наш свет поставить? Темно как. Ты ж не оценишь. Проверь, что-то у меня получается. Всегда Мощь. хороший. А что-то идет, что-то никак. Слабо пошло это мне, а это держал. Как? Вот так, я так и держу. Или может надо вот целиком? Да, он отлично, блин. Ну да, не должны быть. Нет, не видит точно треск. Ну, сами они. А, он меняет. Он батарейки. Треск. Да. Я смотрю. Ну, скажи. Ладно. Прямой эфир. Маленькую, большую.
сейчас вот я уже стою. Давай посмотрим. Да ладно, пусть. Я не пойду больше. За мной может быть, а с тобой какой-то. С тобой, с Олегом. Давич. Ну, будет 40. Давич. Ему нужна кассета. Зачем? Ему с кассеты дойдешь. Знаешь, да что? У него даже нельзя компьютер трогать. Вдруг ты что собьешь? Настройтесь. Вдруг что собьешь? Все равно это не поможет. Сейчас нас просто забили. Нормально? Разгоняется, потому что перевешивает хрень. Ты включил? Да, это сам. Да, еще. Уважаемые коллеги, начинаем совместную пресс-конференцию министров иностранных дел России и Иордании. أيها السادة والسيدات، نبدأ مؤتمر مشترك، مؤتمر صحفي لوزراء الخارجية لكل من روسيا والأردن. Уважаемые дамы и господа, мы провели очень полезные, конкретные, ориентированные на результат переговоры как по двусторонней повестке дня, так и прежде всего по региональным и международным делам. أيها السادة والسيدات، أجرينا اليوم مع زميلي وصديقي مفاوضات مثمرة جدا حول المواضيع الثنائية وقبل كل شيء حول المواضيع الإقليمية والدولية. Из двусторонней повестки дня особое внимание уделили необходимости воплощения в жизнь всех тех договоренностей, которые были достигнуты на последнем заседании Межправительственной комиссии по торгово-экономическому сотрудничеству, которое состоялось в ноябре в Омане. أما فيما يخص بعلاقات ثنائية فعلينا الاهتمام الرئيسي لضرورة تنفيذ كل القرارات التي تم اتخاذها خلال الجلسة الأخيرة للجنة المشتركة للتعاون التجاري والاقتصادي اللي عقد في شهر نوفمبر الماضي في عمان. У нас активно развиваются региональные связи. В конце прошлого года Иорданию посетили руководители Чечни и Адыгеи. وطبعا هناك علاقات نشيطة جدا على مستوى أقاليم لروسيا الاتحادية. في نهاية العام الماضي زار الأردن كل من رئيسي الشيشان وجمهورية أديغية. Укрепляются традиционно насыщенные, богатые гуманитарные контакты. И особо отмечу нашу благодарность иорданскому руководству, лично королю Абдалле II за неизменное внимание к нуждам российских паломников. وطبعا هناك علاقات نشيطة جدا ومهمة جدا في مجال إنساني، علاقات واتصالات هناك مكثفة للغاية. فأريد أن أعبر عن شكر عميق للأردن ولجلالة الملك بشكل خاص للاهتمام اللي يتم إيلاؤه لحاجيات الزوار الروس للمقدسات. У нас единый подход вместе с иорданскими коллегами к урегулированию кризисных ситуаций на Ближнем Востоке и на севере Африки. Прежде всего, он опирается на необходимость уважать суверенитет
единство и территориальную целостность стран региона и содействовать налаживанию инклюзивного национального диалога с участием всех этноконфессиональных и политических сил каждого государства, будь то Сирия, будь то Ирак, будь то Ливия. عندنا مع الأصدقاء الأردنيين موقف مشترك بخصوص ضرورة إيجاد حلول للأزمات في الشرق الأوسط وشمال إفريقيا. فننطلق سويا من ضرورة احترام السيادة ووحدة الأراضي وسلامة الأراضي لكل دول المنطقة وضرورة حل كل المشاكل عن طريق الحوار الوطني الشامل. فطبعا يعني هذه المسألة تخص كل من سوريا والعراق وليبيا. В том, что касается сирийского урегулирования, мы ценим тот вклад, который Иордания вносит в качестве наблюдателя в работу астанинского формата. بخصوص القضية السورية فنقدر تقديرا عاليا مساهمة الأردن بصفتها مراقب في إطار أستانا. И мы, и наши иорданские друзья, исходят из абсолютной безальтернативности окончательного искоренения террористической угрозы, исходящей с территории Сирии, да и вообще из других стран региона. وطبعا نحن سويا مع الأصدقاء الأردنيين ننطلق من ضرورة وعدم وجود بديل لضرورة اجتثاث الخطر الإرهابي الجاي من سوريا ومن مناطق أخرى في المنطقة. Мы много внимания уделили такому аспекту сирийского регулирования, как создание условий для возвращения беженцев. В Иордании их немало. И во многом благодаря решениям, которые вырабатываются в рамках созданного несколько лет назад в иорданской столице российско-иорданского оперативного штаба по возвращению сирийских беженцев, удается достигать, ну, пока еще не очень крупных, но тем не менее реальных успехов. فطبعا تم إلى اهتمام كبير للتعامل فيما يخص بقضية سورية أخرى فهي ضرورة عودة اللاجئين. فطبعا عددهم في الأردن كبير جدا. فبهذا الصدد يعني نقدر تقديرا عاليا جهود مشتركة في إطار المركز الروسي الأردني المشترك في عمان. وفضلا لجهوده تم التوصل إلى نتائج ولو مو جدا كبيرة لكن نتائج مهمة جدا. И мы сегодня обсуждали иорданские инициативы по реализации на юге Сирии конкретных проектов по восстановлению гражданской инфраструктуры и созданию других условий для возвращения беженцев из Иордании. Мы эти проекты поддерживаем. وطبعا بحثنا المبادرات الأردنية الخاصة بتنفيذ بعض المشاريع في شمال سوريا وهي المشاريع تخص إعادة بناء البنية التحتية المدنية وغيرها من المشاريع ونحن من طرفنا ندعم هذه الجهود. К работе российско-иорданского центра в Омане периодически подключаются представители ООН и Соединенных Штатов Америки, и мы активно призываем всех зарубежных партнеров наладить плотную координацию и снять политические и любые иные искусственные препятствия в вопросах оказания гуманитарной помощи для сирийского гражданского населения, в том числе в интересах возвращения беженцев. أما فيما يخص بمركز روسي أردني من حين لآخر يشارك في أعماله ممثلي الأمم المتحدة والولايات المتحدة ونحن باستمرار ندعو كل الشركاء الخارجيين لضرورة تنسيق مكثف بيننا بما في ذلك من أجل رفع العقبات السياسية وغيرها من العقبات الاصطناعية أمام تقديم المساعدات الإنسانية للسكان المدنيين في سوريا بما في ذلك فيما يخص بملف عودة اللاجئين. У нас общий подход и к проблеме, касающейся палестино-израильского регулирования. Сегодня мы об этом тоже много говорили. عندنا موقف متطابق فيما يخص بضرورة وكيفية حل القضية الفلسطينية الإسرائيلية وبحثنا هذا الموضوع اليوم. И Россия, и Иордания традиционно, последовательно привержены созданной международно-правовой базе урегулирования этого конфликта, включая резолюции ООН и арабскую мирную инициативу.
كل من روسيا والأردن بشكل تقليدي وبشكل متواصل متمسكتان بالقاعدة الشرعية الدولية المعترف بها دوليا لحل هذه القضية، بما في ذلك قرارات ذات الصلة للأمم المتحدة والمبادرة العربية السلمية. Мы подчеркнули сегодня на наших переговорах, что попытки преодолеть конфликт с опорой на политику свершившихся фактов, методами односторонних действий в пользу одной из сторон конфликта контрпродуктивны, что подтверждается и реакцией подавляющего большинства стран мира на так называемую сделку века, которую предложили нам американские коллеги. وأشرنا اليوم إلى أن كل المحاولات لفرض أمر الواقع وطلب تنازلات أحد الجانب لفضل طرف واحد، كل هذه المحاولات هي محاولات غير بناءة، فدليل على ذلك رد فعل من قبل الغالبية يعني غالبية الدول العالمية على ما يسمى بصفقة القرن المقدمة من قبل الشركاء الأمريكان. Для решения любой проблемы необходим диалог и согласие всех вовлеченных сторон. И в этой связи мы выразили поддержку решениям, которые были приняты в начале февраля в Каире на заседании Лиги арабских государств, в которых, в частности, записано предложение перейти к многостороннему переговорному процессу под международной эгидой. Мы к такой работе готовы. وطبعا أشرنا إلى ضرورة حل كل المشاكل عن طريق الحوار وإشراك كافة الأطراف المعنية. فبهذا الصدد دعمنا ما صدر في بداية فبراير من اجتماع الجامعة العربية من القرار عن ضرورة إجراء المباحثات على المباحثات السلمية متعددة الأطراف تحت الإشراف الدولي. Основу такого многостороннего процесса, по нашему мнению, мог бы играть квартет международных посредников с участием представителей Лиги арабских государств. فالأساس لمثل هذه المفاوضات متعددة الأطراف يعني نراه في جهود الرباعية زائد مشاركة الجامعة العربية فيه. И, конечно, мы особо ценим стремление Иордании заниматься поиском путей, помочь найти решение этой палестинской проблемы. Особо отмечаем, что здесь эта роль важна с учетом того, что король Абдалла II является хранителем мусульманских святынь в Иерусалиме. وطبعا ننظر بإيجابية إلى جهود الأردنية من أجل مساعدة في إيجاد حل للقضية الفلسطينية، خاصة في ضوء أن جلالة الملك عبد الله الثاني هو راعي للمقدسات الإسلامية في القدس. В любом случае, так получилось, что сейчас, когда сделка века была выдвинута Соединенными Штатами, палестинская проблема немедленно вышла на передний план мировой политики, хотя до недавнего времени она была, так сказать, в загоне. Поэтому всегда нужно видеть плюсы и воспользоваться возросшим вниманием к недопустимости продолжения тупика в этом вопросе и постараться все-таки мобилизовать мировое сообщество для содействия нахождению решений, которое будет приемлемо обеим сторонам. وفضلا لمجيء ما يسمى بصفقة القرن، صارت القضية الفلسطينية الآن تأخذ مرتبة أولى من ناحية الاهتمام الدولي، وقبل ذلك كانت على هامش زي ما نقول الأحداث. فإذا يعني يجب أن نرى شيء إيجابي في كل ما يحدث، فلازم نستفيد من هذه الفرصة من أجل جمع القدرات الدولية والجهود الدولية في سبيل إيجاد حل لهذه القضية. Мы приветствовали шаги, которые были предприняты в Ираке по преодолению внутриполитического кризиса. Очень важным шагом стало формирование нового правительства в результате диалога с участием всех политических сил и этноконфессиональных групп этой страны.
и мы будем и дальше поддерживать движение наших иракских друзей в направлении стабилизации обстановки. Конечно же, здесь недопустимо какое-либо вмешательство извне. ورحبنا كذلك التطورات الأخيرة في العراق فيما يخص بإيجاد الحلول للقضايا السياسة الداخلية في هذا البلد، فرحبنا بتشكيل الحكومة الجديدة، يعني نراه كخطوة مهمة جدا. وصارت تشكيل الحكومة نتيجة الحوار الوطني واسع النطاق ويعني اتفاق كافة القوى السياسية والأثنية والطائفية الرئيسية، فيعني نتمنى مواصلة هذه الجهود بطبيعة الحال دون أي تدخل خارجي. Необходимость избегать вмешательства извне во внутренние дела актуальна и для усилий по созданию условий для урегулирования в Ливии. يعني موضوع عدم السماح بالتدخل الخارجي موضوع مهم جدا بما في ذلك فيما يخص بجهود من أجل الاستقرار في ليبيا. И у нас общая позиция, что и этот кризис тоже может быть урегулирован исключительно через общеливийский национальный диалог, а все те, кто так или иначе влияет на различные политические и иные силы в Ливии, должны стимулировать их к тому, чтобы они сели за стол переговоров. Первые шаги в этом направлении были сделаны, но сейчас опять возникают дополнительные трудности. كمان عندنا موقف مشترك من ضرورة إيجاد الحلول للقضية الليبية، فلا يمكن تحقيق الاستقرار في ليبيا إلا عن طريق الحوار الليبي الشامل. أما فيما يخص بتلك القوى التي تؤثر على الأطراف الليبية فعليها أن تشجع هذه الأطراف للجلوس حول طاولة المفاوضات. يعني فلذلك نقول انه يعني هذا الموقف يجب ان يكون في مركز الاهتمام بس بطبيعه الحال دون تدخلات خارجيه. Мы убеждены в России, что для обеспечения устойчивости процессом ливийского урегулирования необходимо, чтобы внешние игроки избегали разнонаправленных конкурирующих инициатив и сконцентрировались на необходимости выстраивать все действия в интересах побуждения ливийских сторон к диалогу на основе тех решений, которые приняты Советом Безопасности. فمن أجل تحقيق العملية السياسية المستقرة في ليبيا يجب كل القوى الخارجية المؤثرة على الأطراف الليبية أن تركز لا على المنافسة فيما بينهم بس بالعكس على تشجيع الأطراف الليبية على الحوار اعتمادا على قرارات ذات الصلة للمجلس الأمن. В целом итоги переговоров подтвердили очень большой перспективный потенциал нашего двустороннего партнерства и координации действий на международной арене. وبشكل عام فنتائج المباحثات أكدت أنه عندنا قدرات واعدة وكبيرة جدا فيما يخص بعلاقاتنا الثنائية وفيما يخص بالتنسيق فيما بيننا على الساحة الدولية على السواء. وشكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. بداية أود أن أشكر معالي الصديق سيرجي لافروف على طيب الضيافة وعلى هذا اللقاء الذي وفر حقيقة فرصة مهمة في ظروف دقيقة لتبادل الآراء ووجهات النظر حول كيفية التعامل مع التحديات الإقليمية التي تتفاقم بشكل خطير وبالتالي تؤثر على ليس فقط استقرار الشرق الأوسط وأمنه ولكن أيضا على الأمن والسلم الدوليين. وأيضا كانت فرصة للحديث حول آفاق تعميق العلاقة الأردنية الروسية التي تشهد تطورا مستمرا ودائما وتنطلق من أرضية صلبة بناها جلالة الملك عبد الله الثاني حفظه الله وفخامة الرئيس فلاديمير بوتين وتسير بشكل جيد إلى أمام ويتبدى التعاون في تعاون اقتصادي استثماري سياحي ثقافي إلى غير ذلك من مجالات التعاون التي يصمم البلدان على المضي قدما فيها.
Прежде всего хочу поблагодарить моего друга, министра Сергея Лаврова, за гостеприимство и возможность провести эту встречу. Эта встреча дала нам важный шанс в правильное время, в непростое время произвести обмен мнениями по ситуации в целом, поговорить о региональных вызовах, которые все больше и больше обостряются. Мы смогли поговорить о ситуации на Ближнем Востоке, исходя из того, что вопросы стабильности и безопасности этого региона касаются не только самих стран Ближнего Востока, но и всего мира в целом. У нас был шанс поговорить также о путях, методах развития наших двусторонних отношений, которые опираются на прочный базис в лице договоренностей, достигнутых Его Величеством королем Абдаллой II и президентом Российской Федерации Владимиром Владимировичем Путиным. Мы обсуждали также вопросы сотрудничества в самых разных областях. Это экономика, туризм, инвестиции, культурные связи и так далее. التشاور والتنسيق باتا سمتين دائمتين في العلاقات الأردنية الروسية، ونحن نثمن عاليا هذه العلاقة التي تجمع البلدين، ونؤكد على أهمية الدور الروسي في المنطقة وفي جهودنا لحل الأزمات والتحديات الإقليمية. Обмен мнениями и координация – это две постоянные константы в наших двусторонних отношениях. Мы придаем им очень большое значение и отмечаем, что Россия играет огромную роль в решении региональных проблем, прежде всего в том, что касается вызовов и угроз. أجندة اللقاء اليوم كانت موسعة وكانت طويلة في ضوء التحديات الإقليمية الكثيرة التي تتطلب أن نتعاون معا على حلها. بالطبع القضية الفلسطينية قضيتنا المركزية الأولى، تقدمت المباحثات. Повестка дня сегодняшних переговоров была широкая и насыщенная с учетом всех тех вызовов, с которыми приходится иметь дело. Мы говорили прежде всего о палестинской проблеме, которая является центральной и самой важной для нас проблемой. موقف المملكة الأردنية الهاشمية الذي يعرفه الجميع هو أننا نريد سلاما عادلا شاملا ينهي الصراع، ونعتقد أن حل الدولتين المستند إلى قرارات الشرعية الدولية ومبادرة السلام العربية، والذي يفضي إلى قيام الدولة الفلسطينية المستقلة القابلة للحياة على وعاصمتها القدس المحتلة على خطوط 4 من حزيران 1967 لتعيش بأمن وسلام إلى جانب إسرائيل، هو السبيل الوحيد لحل هذا الصراع الذي هو أساس التوتر في المنطقة، والذي يشكل حله أيضا الأساس لتحقيق الأمن والاستقرار والسلام الدائم. Иорданское хашемитское королевство, как вы знаете, выступает за достижение справедливого мира и прекращение борьбы, за двухгосударственное решение данной проблемы на основе международного права и арабской мирной инициативы. Мы выступаем за то, чтобы было создано жизнеспособное независимое палестинское государство со столицей в Иерусалиме в границах 4 июня 1967 года. Только таким образом можно найти решение этой проблемы, которое позволит снять напряженность и угрозы, возникающие во многом в связи с ней в регионе. ويجب أن تتكاتف جهود المجتمع الدولي كله من أجل إيجاد أفق للتقدم نحو هذا الحل، لأن فقدان الأمل ولأن فقدان الخطوات الحقيقية التي يمكن أن تقودنا إلى حل الصراع ستدفع المنطقة كلها إلى المزيد من الصراع والتوتر. Необходимо мобилизовать усилия всего международного сообщества для того, чтобы выйти на упомянутое справедливое решение, потому что если потерять надежду на такое решение и не выйти на это решение, регион может погрузиться в еще более опасную пучину конфликтов и кризисов. ونحن نؤكد على ضرورة إطلاق مفاوضات جادة وفاعلة
للتقدم باتجاه حل الصراع وفق القانون الدولي وعلى أساس حل الدولتين، نحذر في الوقت نفسه من خطورة أي إجراءات إسرائيلية أحادية تستهدف فرض حقائق جديدة على الأرض. И исходя из того, что необходимо переговорное решение проблемы на основе соответствующих требований международного права и на основе принципа двухгосударственного решения, мы хотим предостеречь от любых односторонних израильских шагов, нацеленных на то, чтобы навязать, так сказать, ситуацию как свершившийся факт. Предупреждаем, что это сделает только хуже для ситуации в регионе. وهذا يشمل أي ضم لوادي الأردن وشمال البحر الميت في فلسطين المحتلة، أي توسعة للمستوطنات، لأن ذلك سيقتل الأسس التي قامت عليها العملية السلمية، إذ أنه يقوض فرص التوصل إلى حل دولتين قابل للحياة. وأيضا نحذر بشكل كبير ضد أي محاولة لتغيير الوضع التاريخي والقانوني القائم في القدس ومقدساتها الإسلامية والمسيحية. فكما تعلمون جلالة الملك عبد الله الثاني هو الوصي على المقدسات الإسلامية والمسيحية في القدس، وتكرس المملكة بتوجيهات من جلالاته كل إمكاناتها للحفاظ على هذا الوضع التاريخي والقانوني القائم ولحماية الهوية العربية والإسلامية والمسيحية للمقدسات، لأن أي عبث بالمقدسات هو عبث بحق مئات الملايين من المسيحيين والمسلمين في أماكنهم المقدسة، والقدس لها وضع خاص ولها حساسية خاصة، وبالتالي حماية الوضع التاريخي والقانوني القائم في القدس، حماية الهوية العربية الإسلامية والمسيحية للمقدسات، هو حماية لحق المسلمين والمسيحيين في مقدساتهم، وهو حماية أيضا للسلم والأمن. Также мы придаем важное значение следующим вопросам. Недопустимо, чтобы израильтяне попытались включить в состав своего государства долину реки Иордан, районов к северу от Мертвого моря. Недопустимо, чтобы они расширяли поселения, потому что все это неизбежно негативно скажется на возможности выхода на двухгосударственное решение. Кроме того, очень важно сохранить сложившийся на сегодняшний день исторический и правовой статус Иерусалима, который находится и исламские, и христианские святыни. Его Величество Король является хранителем этих святынь, и исламских, и христианских. Необходимо сохранить арабский, исламский, христианский статус этих святых мест. Мы исходим из того, что сохранение такого статус-кво это затрагивает права сотен миллионов мусульман и христиан, которые следят за судьбой своих святынь. И все это неизбежно будет сказываться на стабильности и безопасности в регионе и мире. نريد السلام عادلا وشاملا، والسلام لن يكون عادلا وشاملا إلا إذا زال الاحتلال، وإلا إذا تم تلبية الحقوق المشروعة للشعب الفلسطيني وفق قرارات الشرعية الدولية، وإلا إذا قبلته الشعوب وآمنت به. ومن هنا فإننا سنستمر في العمل مع جميع شركائنا في المجتمع الدولي، وبالتأكيد مع أصدقائنا في روسيا، من أجل إيجاد أفق لمفاوضات حقيقية تأخذنا باتجاه هذا الحل. Мы выступаем за справедливый и полный мир, решение, которое может быть достигнуто только на основе обеспечения справедливых прав палестинского народа в соответствии с международным правом. И в этой связи мы будем продолжать наши усилия совместно с друзьями, прежде всего с Россией, по достижению такого справедливого решения. وبالنسبة للأزمة السورية فنحن متفقون على ضرورة إنهاء هذه الكارثة، التوصل لحل سياسي للأزمة، حل سياسي يجب أن يحفظ وحدة سوريا وتماسكها، يجب أن يعيد الأمن والاستقرار إلى سوريا، يجب أن ينهي الإرهاب والإرهابيين حتى تستعيد سوريا مكانتها وتتهيأ الظروف التي تسمح بالعودة الطوعية للاجئين. كما ذكر معالي الصديق، الأردن يستضيف
1,300,000 شقيق سوري هم ضيوف أعزاء في المملكة إلى حين تبلور الظروف التي تسمح بعودتهم الطوعية إلى بلدهم، ونحن مستمرون في العمل مع روسيا ومع جميع شركائنا في المجتمع الدولي من أجل التوصل لهذا الحل. الأزمة طالت، الأزمة سببت دمارا وخرابا كبيرين يجب أن تتوقف، وعلينا أن نتذكر أن هناك شعب سوري يستحق أن يعيش بأمن وكرامة، أن هناك أرض سورية يجب أن تحفظ، وأن هناك دولة سورية يبد من الحفاظ على تماسكها، لأن ذلك ركيزة أساس من ركائز الأمن والاستقرار في المنطقة. Что касается сирийской проблематики, мы ее тоже обсудили. Договорились о том, что необходимо положить конец этой катастрофе, найти политическое решение сирийскому кризису на основе обеспечения единства и территориальной целостности сирийского государства, необходимости решения вопросов, связанных с безопасностью, уничтожения терроризма и террористов, восстановления роли Сирии на региональной и международной арене. Мы также говорили о необходимости добровольного возвращения беженцев. Как верно заметил мой друг Сергей Лавров, в Иордании находится 1,5 миллиона сирийцев. Мы для них делаем все, что можем. Они находятся у своих друзей, но тем не менее этот вопрос надо решать. Мы занимаемся этим с Россией и другими нашими друзьями. В целом кризис очень затянулся. Он уже принес много бед. Пора дать возможность сирийскому народу жить в мире и безопасности. И нахождение решения этой проблемы скажется на ситуации как в регионе, так и в мире в целом. بالنسبة للعراق مرة أخرى نؤكد على ضرورة احترام سيادة العراق والإسهام في عملية إعادة بناء العراق. العراق حقق نصرا كبيرا بتضحيات كبيرة على الإرهابيين. تثبيت الاستقرار هو متطلب رئيس الحفاظ على هذا الانتصار، وبالتالي نحن متفقون على ضرورة دعم العراق ودعم العملية السياسية فيه ودعم عملية إعادة البناء. وبالنسبة إلى ليبيا أيضا نحن نثمن الجهود التي قامت بها روسيا في استضافة فرقاء الصراع في ليبيا، وبعد ذلك ندعم مخرجات مؤتمر برلين، ونقول بأنه يجب التوصل لحل سياسي في ليبيا أيضا، ويجب أن نحتاط جميعا ضد أن تستحيل ليبيا ساحة للصراع الإقليمي والدولي، أو أن تستحيل أيضا ساحة للإرهاب. ثمة تحديات كبيرة في ليبيا، وعلينا جميعا أن نعمل من أجل أن نحول دون تفاقم الصراع بشكل أكبر، لأن الكلفة ستكون عالية على الجميع أيضا. По поводу Ирака мы выступили в поддержку суверенитета этой страны, необходимости восстановления ее стабильности, отметили важный вклад Ирака в борьбу с терроризмом и террористической угрозой, поддержали необходимость дальнейшего развития политического процесса в этой стране и оказания ей содействия в этом процессе, а также в процессе восстановления и реконструкции. При обсуждении ливийской тематики отметили важный вклад России, которая недавно приняла у себя противоборствующие ливийские стороны. Потом была встреча в Берлине. Мы обо всем этом говорили, отметили, что недопустимо позволить превратить Ливию в арену для региональной борьбы и борьбы на международном уровне. Также отметили необходимость, недопустимо того, чтобы Ливия стала также ареной для террористической деятельности. Исходим из того, что необходимо найти справедливое решение ливийской проблемы на основе соответствующих принципов международного права. مرة أخرى أشكر معالي الصديق على هذا اللقاء المثمر. حوارنا كان إيجابيا، كان موسعا، كان مثمرا. علاقاتنا تتطور باستمرار، وهدفنا واحد هو أن نسهم في تحقيق الأمن والاستقرار في المنطقة. فكل الشكر معالي الصديق على هذا اللقاء وعلى هذا الحوار. Еще раз хочу поблагодарить своего друга за эту встречу. Диалог наш прошел в позитивной атмосфере, был очень насыщенным, полным. Отношения между нашими странами развиваются. Мы совместно прилагаем все необходимое для достижения мира и безопасности в регионе. Еще раз спасибо. Переходим к вопросам. Russia Today.
Саргун Хадай Раштудей. Сергей Викторович, здравствуйте. Вчера мы слышали от министра иностранных дел Турции Чавушоглу, то, что не исключается встреча на верхах Путина и Эрдогана в случае, если московские переговоры по Идлибу не дадут результат. Вот пока вы здесь выступали, президент Турции Реджеп Тайип Эрдоган, выступая в парламенте, сказал то, что он не удовлетворен результатами переговоров в Москве, то, что военная операция Турции в Идлибе – это дело времени, ее не оставит режиму и не оставит его соратникам. И то, что Турция последние свои предупреждения уже об этом сказала. Раз, как вы оцениваете результаты московских переговоров? И два, ожидается ли вообще встреча на верхах? Это будет двусторонняя встреча или формата Астаны? Иран вот прям недавно, час назад, сказал то, что эта встреча будет в ближайшее время. И если можно, вопрос вашему коллеге. Вы говорили о планах участвовать в реконструкции Сирии. Также вы говорили о борьбе с терроризмом. Можно вопрос по поводу возвращения Сирии в ЛАГ? Вот последние такие заявления мы слышали на Валдайском форуме в Москве от бывшего председателя ЛАГ Амра Муса. А также вот сегодня утром на этот счет выступали в Эмиратах, которые сказали, то, что возвращение Сирии в ЛАГ является основным и очень важным для национальной безопасности всего арабского мира. Как вы можете это прокомментировать? Спасибо. سؤال من وكالة راشا توداي روسيا اليوم. السؤال الأول إلى وزير لافروف. أمس سمعنا من وزير الخارجية التركي تشاوشوغلو أنه إذا كانت المباحثات الروسية التركية دون نتيجة في موسكو ففي الأيام القادمة يمكن إجراء لقاء القمة على مستوى زعيمي البلدين. لكن خلال مفاوضاتكم يعني في زمن مفاوضاتكم سمعنا تصريح جديد من رجب طيب أردوغان أنه هو غير مرتاح بنتائج اللقاءات في موسكو يعني كرر تصريحاته أو تحذيره للحكومة السورية بخصوص وضع في إدلب اللي قال أنه لن يسمح بوقوع إدلب في يد الحكومة السورية وسترد تركيا بطريقة مناسبة وإلى آخره. يعني بهذا الصدد السؤال يعني ما هي إمكانية لإجراء لقاء القمة بين رئيسي البلدين بهذا الخصوص؟ السؤال الثاني إلى الوزير أيمن صفادي. ذكرتم اليوم ضرورة إعادة أعمار إعادة بناء سوريا. طبعا نحن نهتم بإمكانيات وقدرات لعودة سوريا إلى الجامعة العربية. فبهذا الخصوص نسأل يعني ما هي الآفاق القادمة يعني قريبة المدى لإعادة علاقات بين الأردن وغيرها من الدول العربية مع سوريا ابتداء من فتح الحدود وفتح الممرات وإلى آخره. يعني بهذا الصدد كانت تصريحات أنتم تعرفون عنها خلال اجتماع الوالداي وكانت تصريحات ذات الصلة من قبل عمرو موسى واليوم سمعنا تصريحات معنية من الإمارات العربية المتحدة. Что касается результатов российско-турецких переговоров, которые состоялись в Москве вчера и позавчера, то да, на них не было достигнуто окончательного результата в отношении того, как выполнять договоренности президентов Путина и Эрдогана по Идлибу. Никаких новых требований мы не выдвигали. Считаем, что нужно выполнить все то, о чем условились наши лидеры. أما فيما يخص بمباحثات روسية تركيا التي أجريت أمس وأول من أمس في موسكو، نعم لم يتم التوصل إلى نتيجة معينة يعني والسؤال الرئيسي ما زال قائم يعني كيف يمكن تنفيذ اتفاقات التي تم التوصل إليها بين رئيس بوتين ورئيس أردوغان حول إدلب. فبطبيعة الحال نحن لا نطلب ولا نطالب أي شيء إضافي بس نطلب تنفيذ ما تم اتفاق عليه بين رئيسين. Напомню, что ключевой договоренностью по Идлибу было размежевание вооруженной оппозиции, которая сотрудничает с Турцией, от террористов. И террористы
в соответствии с этими договоренностями по Идлибу никоим образом не могут быть частью режима прекращения огня или режима прекращения боевых действий. فأريد أن أذكر للجميع أن الاتفاق الرئيسي كان يخص ضرورة الفصل بين المعارضة المسلحة المدعومة من قبل تركيا وبين جماعات إرهابية. فالجماعات الإرهابية لا يمكن أبدا أن تكون طرف فيما يخص بنظام وقف الأعمال القتالية. Размежевать подопечных нашим турецким друзьям боевиков и террористов не получилось в те сроки, которые были установлены меморандумом от сентября 2018 года, не получилось и через год. فيما يخص بفصل بين المعارضة المسلحة والإرهابيين فاستقانوا الأتراك فشلوا في هذا الموضوع، يعني ما استطاعوا أن ينفذوا هذا الموضوع في إطار الزمني المحدد به وفق المذكرة الصادرة من أيلول عام 2018 وما نجحوا في نفس الموضوع بعد مرور سنة. При этом провокации из Идлибской зоны, обстрелы позиций сирийских вооруженных сил, гражданских объектов и российской авиабазы Хмеймим продолжались. ومع ذلك هناك استمرار دائم للاستفزازات من داخل منطقة إدلب بشكل القصف والضربات على مواقع الجيش السوري وعلى المواقع المدنية وعلى قاعدة حميميم الروسية. Тогда уже на второй встрече по Идлибу президентов Путина и Эрдогана осенью прошлого года была достигнута договоренность создать внутри Идлибской зоны деэскалации демилитаризованную полосу, в которой не должно быть ни боевиков, ни тяжелых и любых других вооружений, шириной где-то 15-20 километров, чтобы не позволять боевикам, террористам обстреливать позиции за пределами Идлибской зоны в грубейшее нарушение договоренности президентов Путина и Эрдогана. ولهذا السبب بالذات وخلال اللقاء الثاني بين الرئيسين الروسي والتركي حول إدلب في الخريف الماضي تم اتفاق على تشكيل خط عازل داخل منطقة إدلب، يعني عرضه تقريبا 15-20 كيلومتر. فهذا الخط كان يجب أن يكون خالي عن المقاتلين والسلاح الثقيل، وذلك من أجل منع وقوع أي استفزازات أو قصف على المواقع العسكرية وغيرها. يعني القصف الذي كان يحدث يعني كمخالفة خطيرة جدا لاتفاقات حول إدلب. Такая демилитаризованная полоса на всем протяжении периметра Идлибской зоны до сих пор не создана. Более того, обстрелы из зоны деэскалации по позициям, обстрелы позиций сирийской армии, гражданских объектов и попытки атаковать нашу военно-воздушную базу Хмеймим продолжаются. يعني مثل هذا الخط العازل على طول حدود منطقة إدلب لم يتم تشكيله لحد الآن، بس أكثر من ذلك فالقصف والضربات على المواقع السورية العسكرية والمدنية ومحاولات للقيام بهجومات على قاعدة حميميم تتواصل. Естественно, что сирийские вооруженные силы, подтверждая свою приверженность изначальным договоренностям по Идлибу, включая договоренности о соблюдении режима прекращения огня, на такого рода неприемлемые провокации отвечают, и мы их в этом поддерживаем. وبطبيعة الحال فالقوات المسلحة السورية إذ كانت متمسكة باتفاقات إدلب بما في ذلك نظام وقف الأعمال القتالية، بطبيعة الحال هي ترد على كل هذه الاستفزازات، فنحن بصراحة ندعمهم في ذلك. И поскольку террористы и сотрудничающие с ними боевики сами не хотят отодвигаться
от внешнего периметра зоны деэскалации и продолжают свои провокационные действия, естественно, их отодвигают от этого периметра с тем, чтобы они максимально удаленно были от тех объектов, по которым пытаются наносить удары. وطبعا إذا كان الإرهابيون ومن يدعمهم من المقاتلون هناك لا يريدون أن يتركوا المنطقة العازلة ويبتعدوا عن حدود منطقة إدلب، فمن الطبيعي أنه يتم إجبارهم أو دفعهم إلى مهادرة المناطق المعينة على المسافة التي ستسمح بعدم وقوع أي ضربات على المواقع التي أنا ذكرت إياها. Эти действия сирийских вооруженных сил являются ответом на грубейшие нарушения договоренностей по Идлибу. При этом, вопреки некоторым оценкам, подчеркну, что сирийские войска отодвигают боевиков и террористов не на чужой территории, а на своей собственной, тем самым восстанавливая контроль законного правительства Сирийской Арабской Республики над своими землями. فطبعا يعني الأعمال المذكورة العمليات المذكورة للقوات المسلحة السورية هي مجرد رد على المخالفات الخطيرة جدا لاتفاقات حول الإدلب. فأريد أن أشير بشكل خاص أنه مثل هذه العمليات يعني تقوم بها القوات المسلحة السورية ليس على أرض الغير، يعني هم يقومون بعمليات على أرضهم، على أرض السوري، فهكذا يساعدون على عودة المناطق السورية إلى تحت سيطرة الحكومة السورية الشرعية. И в процессе оттеснения бандитов, которые не соблюдают режим прекращения огня, сирийские вооруженные силы уже вышли на трассы М4 и М5, обеспечение движений по которым также было неотъемлемой частью договоренностей по Идлибу президентов России и Турции, но вот до недавнего времени это условие не выполнялось. ومن خلال عملية طرد المقاتلين والأشرار من مناطق المعينة نجح الجيش السوري في بسط سيطرتها على طريقين، طريق M4 و M5 M5. وبدي أن أذكر أنه إعادة فتح الطريقين المذكورين كان جزء لا يتجزأ من اتفاقات إدلب اللي تم التوصل إليه على مستوى الرئيسين. Я так подробно об этом говорю, потому что, судя по освещению происходящего в Идлибе, можно подумать, что никто не помнит, о чем договаривались еще в сентябре 2018 года и затем в сентябре 2018 и в октябре 2019 года. فأنا أقدم كل هذه التفاصيل لأنه خلال متابعتي لكيفية تغطية أحداث إدلب في الوسائل الإعلام يتبلور عندي يعني انطباع أنه لا أحد يتذكر ماذا فعلا تم اتفاق عليه في كل من سبتمبر عام 2018 وأكتوبر عام 2019. Судя по истеричным комментариям некоторых западных представителей, можно составить такое впечатление, что в Идлибе, вернее по Идлибу в свое время Россия и Турция договорились просто заморозить там ситуацию, не трогать террористов и разрешить им делать, что они хотят, обстреливая все подряд из этой так называемой зоны деэскалации. فإذ يعني نتابع بعض التعليقات والتصريحات على يعني انفعالية على مستوى هستيريا من قبل بعض الممثلين الغربيين، يتشكل انطباع أنه يعني ما اتفق عليه الرئيسين حول الإدلب هو مجرد تجميع الوضع هناك وعدم المساس بوضع الإرهابيين، وكان الإرهابيين يجوز لهم أن يعملوا أي ما يريدون، بما في ذلك قيام بالضربات على المواقع الواقع خارج ما يسمى بمنطقة إدلب لتخفيف التصعيد. Это не так. Никто никогда не обещал террористам, что их не тронут в Идлибской зоне.
почитайте договоренности президентов России и Турции, все станет на свои места. فهذا ليس صحيح. لا أحد وعد بعدم المساس وضع الإرهابيين في إدلب، فأدعوكم لإعادة قراءة نصوص اتفاقات بين رئيسي روسيا وتركيا. Мы продолжим, разумеется, с нашими турецкими коллегами рассматривать сложившуюся ситуацию, рассматривать пути выполнения того, о чем договаривались, причем выполнение не с точки зрения воссоздания первоначальной ситуации полуторалетней давности, а выполнение договоренности с точки зрения достижения результатов, о которых я упомянул. وطبيعة الحال سنواصل مع الأصدقاء الأتراك في نظر في الوضع وكيفية تنفيذ الاتفاقات. فطبعا لا يدور الحديث عن عودة إلى ما كان الوضع قبل سنة ونص، بس سننظر إلى نتائج وكيف تم تنفيذ الاتفاقات. Мы готовы работать на любом уровне, в том числе и на высшем уровне. Об этом вчера говорилось в комментарии Дмитрия Пескова. Пока конкретных указаний на то, что готовится встреча президентов, я не видел. وطبعا نحن جاهزين لأن نتعامل على أي مستوى بما في ذلك مستوى القمة. يعني امبارح صرح بهذا السدد السيد ديمتري بيسكوف، لكن لحد الآن لم أرى أي دليل على أنه سننظم أي لقاء على مستوى قمة. بداية أود أن أؤكد على ضرورة احترام الاتفاقات المتعلقة بإدلب وضرورة القيام بكل ما هو ممكن للحقول دون تصعيد جديد يدفع ثمنه الأبرياء والمدنيون. Спасибо большое. Прежде всего, я хотел бы подтвердить, что очень важно соблюдать идлибские договоренности и делать все возможное, чтобы не происходила эскалация и не страдали мирные жители. وبالنسبة للسؤال فيما يتعلق بالعلاقات الأردنية السورية، العلاقات الأردنية السورية لم تنقطع، ثمة علاقات دبلوماسية أردنية سورية قائمة، الحدود الأردنية السورية مفتوحة، وبالتالي البلدان هم بلدان شقيقان وجاران أيضا ولا بد من التواصل. نحن كما ذكرت سنظل نقوم بكل ما نستطيع من جهد بالتنسيق مع أصدقائنا في روسيا وفي المجتمع الأزمة السورية واستعادة سوريا لأمنها واستقرارها ودورها أيضا هو متطلب رئيس لتحقيق الاستقرار والأمن في المنطقة. نؤكد ضرورة أن يكون هنالك دور عربي جماعي في جهود حل الأزمة السورية. بالنهاية وفي البداية سوريا هي دولة عربية، الشعب السوري هو شعب عربي أصيل، وبالتالي والعرب أيضا هم الأكثر المتأثرين بالأزمة، وبالتالي وجود دور عربي جماعي فاعل في جهود حل هذه الأزمة هو شيء ضروري. وكما قلت سنبقى نعمل مع الجميع من أجل تجاوز هذه المرحلة الكارثية وعودة الأمور إلى طبيعتها، وهذا يعني أن تعود سوريا تمارس دورها بشكل كامل في منظومة العمل العربي في المنطقة وفي أيضا المجتمع الدولي. Что касается вопроса о иорданско-сирийских отношениях, они не разрывались, дипотношения поддерживаются по-прежнему, всегда поддерживались. Границы у нас открыты, ведь речь идет о братских соседствующих странах. Вот мы прилагаем все необходимые усилия с нашими российскими друзьями и другими нашими друзьями на международной арене для нахождения решения сирийской проблемы. Исходим из того, что сирийский кризис крайне негативно влияет на ситуацию с безопасностью и стабильностью в регионе. Мы выступаем за активизацию арабской роли в нахождении решения сирийскому кризису.
Помним, знаем, что Сирия – это важная арабская страна. Прекрасно понимаем, что именно арабы больше всех пострадали в результате известных событий, связанных с сирийским кризисом. И в этой связи твердо, стабильно выступаем за то, чтобы восстановить сирийскую роль в арабских, региональных и международных делах. ونحن نؤكد على ضرورة بذل جهود أكبر لتثبيت الاستقرار في سوريا. نتحدث عن اللاجئين، الكل يريد أن يعود اللاجئون إلى وطنهم، لكن حتى يعود اللاجئون يجب أن تكون هنالك بنية تحتية قادرة على تأمين الحياة الكريمة لهم. فبالتالي مسألة تثبيت الاستقرار هي مسألة مرتبطة بحقوق حياتية للمواطنين السوريين، وأيضا بإيجاد ظروف موضوعية تسمح بعودتهم، لأن اللاجئين لن يعودوا إلا إذا كانوا مطمئنين إلى وجود القدرة على أن يلبوا احتياجات أطفالهم وأسرهم. وبالتالي تثبيت الاستقرار ضرورة وواجب باتجاه الأبرياء الذين يجب أن لا يتحملوا ثمن الأزمة بشكل أكبر مما تحملوا. Мы выступаем за то, чтобы прилагалось больше усилий для восстановления и достижения стабильности в Сирии. В том числе это касается и проблемы беженцев. В принципе, все за то, чтобы беженцы вернулись. Но для того, чтобы беженцы возвращались, необходимо восстановить, создать соответствующую инфраструктуру, восстановить обеспечить необходимый уровень стабильности, обеспечить людям элементарные возможности и права для достойной жизни. Мы понимаем, что беженцы не будут возвращаться обратно в свою страну, только если не будут уверены в том, что для этого есть необходимые условия, в том числе в том, как на месте устроятся их семьи, их дети. Поэтому речь идет о комплексной проблеме, в которой все взаимосвязано, и надо уделять должное внимание всем ее аспектам. Телеканал Аль-Ихбария, Саудовская Аравия. رائد الأخبار الإخبارية السعودية. السؤال لمعالي الوزيرين معالي أيمن الصفدي وسيرجي فيكتوروفيتش حول وسط تسليط الضوء على ما يحدث في إدلب وحلب. نريد أن نسأل عن الأوضاع في مخيم الركبان والمناطق الملاصقة في الحدود الأردنية عن المسلحين. هناك أخبار عن تسليح كثير من المعارضة السورية على الحدود الأردنية. Телеканал Аль-Ихбария. Вопрос к обоим министрам, господину Лаврову и господину Сафади. Сегодня много говорилось про ситуации в Идлибе и в Алеппо. Какова, по вашему мнению, сейчас обстановка в другой части Сирии, это сирийская и иорданская граница, в том числе в районе лагеря Рукбан, где находятся, как известно, вооруженные оппозиционные группировки? شكرا. الوضع في الجنوب يستحق أن يلتفت إليه المجتمع الدولي بشكل أكبر. كما ذكرت على مدى الفترة الماضية كل الاهتمام كان في الشمال الشرقي والغربي، وهذا مفهوم لأن هنالك وضع صعب يتفاقم، لكن أيضا في الجنوب لابد من العمل على تثبيت الاستقرار. كما قلت لابد من العمل على إعادة متطلبات الحياة لتلك المنطقة. فيما يتعلق بالركبان، نحن منذ البدء عندما كان قاطنو الركبان غير قادرين على الحصول على مساعدات إنسانية من الداخل السوري، قام الأردن بدوره كاملا كما يقوم دائما فيما يتعلق بتقديم الخدمات الإنسانية لمن يحتاجها، ووفر الأردن مسارا عبر من خلاله كل ما هو ضروري لمساعدة الناس على تلبية احتياجاتهم الحياتية. الوضع اختلف الآن. قاطنو الركبان هم مواطنون سوريون على أرض سورية، فرص إيصال المساعدات إليهم من سوريا متاحة، وأيضا ظروف عودتهم إلى المناطق التي جاءوا منها متاحة بعد أن تحررت هذه المناطق من العصابات الإرهابية. موقفنا هو يجب أن يتم عودة كل قاطني الركبان إلى مناطقهم، ومسؤولية ذلك ليست مسؤولية أردنية، هي مسؤولية دولية سورية إلى غير ذلك. فيما يتعلق بالجنوب، نريد للجنوب أن يستقر، ولا تسليح
لأي فصائل عبر الأردن. ما عبر الأردن في الماضي كان مساعدات وكان جهود كبيرة من أجل حل الصراع وتهدئة الأوضاع. هذا ما قمنا به بالسابق، تعاملنا مع الحقائق على الأرض، وكان هدفنا دائما أن نحمي تلك المنطقة من تغول العصابات الإرهابية فيها، وبالتالي قمنا بذلك الدور بتنسيق كامل مع المجتمع الدولي ومع أصدقائنا في روسيا. والآن كل ما تقوم به المملكة الأردنية الهاشمية هو العمل على إنهاء الصراع، العمل على إيجاد ظروف حياتية هي ضرورة للمواطنين السوريين الأشقاء. لا تسليح عبر الأردن. حدود الأردنية كانت دائما بوابة للدعم الإنساني وبوابة للأفكار والمبادرات القادرة على هذا الحل، التوصل على حل سياسي للأزمة. هذا ما قمنا به وهذا ما نقوم به أيضا. Что касается юга, то он должен оставаться, конечно, также должен оставаться в центре внимания международного сообщества. Вы справедливо отметили, что сейчас основное внимание уделяется северо-востоку. Там действительно происходят важные и опасные события, но тем не менее и по югу тоже важно добиваться восстановления стабильности, налаживания там нормальной жизнедеятельности. Что касается лагеря Рукбан, то с самого начала известных событий, связанных с появлением этого лагеря, его функционированием, Иордания оказывала необходимую помощь его обитателям, предоставляла все возможное. Речь шла о периоде, когда эта помощь не могла поступать туда с территории самой Сирии. Сейчас ситуация вокруг лагеря изменилась. Мы исходим из того, что обитатели лагеря – это сирийские граждане, и помощь им должна поступать с сирийской территории. Мы также исходим из того, что обитатели лагеря могут вернуться домой. При этом считаем, что решение данного вопроса не относится к ответственности и компетенции иорданских властей. Это ответственность международных сторон, сирийской стороны, но никак не наша. Возвращаясь к теме юга, еще раз повторю, что очень важно обеспечить стабилизацию юга Сирии. Мы в свое время активно помогали этому региону. Речь шла именно о помощи, не о каких-то там поставках оружия. В том числе мы прилагали усилия для стабилизации в этой части Сирии совместно с российскими друзьями. Главное, что мы хотим сейчас, это прекращение борьбы, налаживание там стабильности. Еще раз повторю, ни о каких поставках оружия с территории Иордании речи не идет. Наши усилия направлены на успокоение и стабильность в этой части Сирии. Ну, мне остается мало что добавить. Скажу лишь, что наш опыт, мы активно пытались помочь сирийцам, которых в Рукбане подконтрольные Соединенным Штатам бандиты просто использовали в качестве живого щита. Не раз пытались помочь им вернуться в свои дома и привлекали к этому Организацию Объединенных Наций. Было несколько попыток направить туда конвой с гуманитарной помощью. Не всегда бандиты пропускали эти конвои к желающим ее получить, и у нас было подозрение, что эта помощь просто используется для того, чтобы боевиков поддерживать. Впоследствии ООНовцы стали ссылаться на условия безопасности и потихоньку отошли от активности в этом вопросе. Так что в целом у нас ощущение, которое уже не один год существует, что Рукбан сохраняется в том виде, в котором он сохраняется, чтобы Соединенные Штаты имели предлог для незаконного присутствия на восточном берегу Ефрата, в этой части Сирии в частности. И вот, собственно говоря, наши оценки того, что там происходит. Спасибо. ما عندي شيء كثير لأضيف إلى ما سمعته بس أريد أن أشير إلى أنه حسب تجربتنا حاولنا أكثر من مرة لنساعد يعني لسوريين في ركبان أن يعودوا إلى ديارهم وحاولنا إشراك الأمم المتحدة في هذه العملية والمشكلة كانت أنه الولايات المتحدة التي تدعم الجماعات الإرهابية في هذه المنطقة كانت هذه الجماعات تستخدم
سكان رقبان بصفة الدرء البشري. كانت مثلا هناك عدة محاولات لتوصيل المساعدات الإنسانية إلى المخيم، فبعدها فشلت بسبب يعني نشاط وجهود الجماعات المسلحة المذكورة. فيعني تشكل عندنا انطباع أنهم لا يريدون توصيل المساعدات إلى سكان ركبان، بس يريدون استخدام هذه المساعدات لضمان حاجيات الجماعات المسلحة بالذات. يعني أما الأمم المتحدة فمع مرور الزمن تدريجيا ابتعدت عن بحث عن حلول لمشاكل ركبان بحجة المشاكل الأمنية هناك. إذا خلال يعني نتيجة لتجربتنا يعني طويلة، يعني عمره أكثر من سنة، تبين عندنا انطباع أنه قضية ركبان تستخدمه الولايات المتحدة من أجل الحفاظ على الحجة وذريعة لبقاء تواجدها العسكري في المناطق ما وراء الفرات وفي هذه المنطقة بالذات. Устойчивое урегулирование сирийского кризиса, конечно же, предполагает вывод всех незаконно находящихся в этой стране вооруженных контингентов, как того требует резолюция Совета Безопасности, в которой подчеркивается необходимость полностью уважать суверенитет, территориальную целостность Сирийской Арабской Республики. وبطبيعة الحال أي حل مستقر للأزمة السورية يتطلب انسحاب منه كل القوات العسكرية المتواجدة على أرض سوري بطريقة غير شرعية. فنشير بهذا السدد إلى قرارات مجلس الأمن التي تفرض على الجميع ضرورة احترام السيادة ووحدة الإرادة للجمهورية العربية السورية. Спасибо. Благодарим вас. شكرا. Thank you. شكرا.